Ñu kuai yơh anai. Dêh kơ yă tơlah dêh. Yă tơlah yă ơi lih dêh yă. Bat duai dêh, lăng dêh, dŏ ăt ƀe dêh. Mơ̆t anai. Mơ̆t anai. Gŭt anai. Lah tơ̆n gŭt ôh. Anai, anŭn anai. Anai lăk anai. Ak kơ wơi anai. Hơnă wơ̆t anŭn. Ba lăn anŭn. Anŭn, anai, ñu ba lăn anai. Ba lăn anŭn. Lăm pơkuai đang ak lah. Ñu ĕp hŏ, kơ thâo yua video anai hŏ, ak wơi. Dêh yă ơi lih ta ñu, yă tơlah dêh. Bat dêh. Dêh anŭn yă ơi tơlah dêh. Anai dêh. Ñu anŭn ngă tơdăp ƀuh, ñu mă mơjŭ ñu. Lăng anai ak thơr. Glai anai. Anai arăng đai dêh hŏk. Anai, atŏh tơnah. Anai ană ngui anai. Lăng anai. Mơ̆ bat ngui yơh thŏk, hrơi anai. Hrơi 16, blan 3, thŭn 2025. Mơ̆ yơh bat ngui. Ƀu hmâo ană gleh, mơ̆ bat ngui anai yơh hmâo ană gleh yơh anŭn. Gơ̆m ta yơh čang gleh ƀu hmâo ôh, ta bat anai yơh hmâo ană gleh hmâo ƀiă hŏ ƀiă. Anai. Hơi. Dêh yă ơi lih, dêh yă tơlah dêh bat măn wơi. Ñu ƀu brơi kuai ñu dêh. Anai dêh. Ngă hơgra sang kŏk anŭn, duai anŭn. Ñu lĕ pơčang ñu ƀơ̆ng, ñu ƀơ̆ng gĕt gih ƀơ̆ng pơčang kơ. Ƀơ̆ng măm. Hai gih ƀơ̆ng ñăm măm, ñăm gĕt gih ƀơ̆ng pơčang. Ơi, ƀu ră ôh. Ră ôh. Dŏm. Tơƀô̆ hăn čô bat lah. Bat ƀô̆ tơ anŭn. Djă kroh pô ană čak, arăng dŏ, dêh čak anai. Sang bar hin hơtar yơh. Čak anai, anai, dŏ ôk anai, anai, dŏ dêh čak. Gah dêh hŏk, gah dêh dur anai. Ƀô̆ lă čak ƀing anŏ. Nah, nah, nah. Nah, hiăp mă hiăp, phung wơ̆t anai gĕt anai. Yơh. Ih drơi. Anai, anai, ơi, hiam wơi. Hiam wơi, grah sang kŏk. Anai năng anai. Ak ih lah mă bat anai anai. Bat măr wơi ăt. Anai tuet anai. Tuet ambrơi mơdih rơgoh. Goh hač, goh lĕ, goh yơh. Hrơi ambrơi dơ̆ng, ruh dơ̆ng tuet dơ̆ng anai, ƀu thâo kơ. Ôi, ôi. Anai glai, ôh, glai. Ta anai hiam anai. Wă anŭn ñu rơwơč mơ̆n anai. Ƀu ngă anŭn ñu rơwơč anai. Anai, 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 kâo weh, anai, anai, anai. Anai, kâo weh, anai, hă. Hă, hă. Weh hiam, weh hiam, hă. Anŭn ngă. Pŭng, pŭng kah. Điện thoại đi, xa đi, ơi. Anai hiam. Nah, ta hiam čŏk čŏk anai. Hai yơh. Ayuh lŏng kơdăng. Ayuh lŏng kơdŭt lŏng kơdăng. Anai, pơwăt hăng hơget anai. Wăt anai hrơi sô anai, hrơi ta, hrơi anai, hrơi kăp ta. Wăt thŏng mă čang mă hmâo pran jua, čang mă ñu mă ơi anai. Anai lŏ wăt anai. Hrơi hơget anai wăt, hrơi juh, hrơi năm. Hrơi juh anai yơh. Wăt hrơi juh anai ta yơh dah, ta wăt yơh, yơh thể thao, jrĕ yơh hơget anai. Wăt ngui hơget, wăt hơget thể thao. Jrĕ yơh, jrĕ thể thao, ta thŏk anai hơget yơh, wăt thể thao anai. Yơh, yơh, yơh. Lŏn anai ak. Wăt yơh ngui, hă? Wăt yơh ngui, yơh, yơh. Wăt yơh ngui. Wăt yơh ngui, thŏk ƀar anai. Kơ thŏk čang pran jua ta ñu mă. Anai, čak anai, ƀuh. Čak anai, ră ƀar brŏk anai, ƀar hơtar, ƀar hin anai, čak anai. Hmâo ôh brŏk. Ƀar hin samơ̆ ñu. Ƀing hin pơ anai anŭn. Ñu hmâo sĕ anai, ñu čak anai dŏ, gơ̆. Anai, hơget anai yuăt anŭn tăm hơi anai. Mơ̆ng anih mơ̆ dŏ anih, anai, anih tŏp pơlan, hmâo tăm hơi čô. Ta tăm hơi čai, čai. Anŭn lah, pơ anai lah. Anŭn anai, ơi. Ak lah. Anai, đi thŏk, đi ngui thoải mái. Mơi pơjơ̆ rơnă. Ƀu mih ôh, ƀu mih yơh, ta yơh thŏk ƀu khĭt. Ta huĭ. Mơi tŏ yơh lah yơh thŏk lah. Mơi tŏ mlam tŏ mơi lĕ ôh arăng ngă ta anai, čak ƀar hin ƀuh. Hiam čak. Lăng anai glai. Đang glai đang hiăt. Pơ anai anai, čar thành phố, čar thủ đô, ñu ƀu grŏm kơyâo. Kơyâo, ñu ngă dŏp kơyâo dŏp anŭn ñu dŏ hrŏm. Ñu ta lah thành phố ƀơi anŭn anai. Ta grŏm, grŏm yơh kơyâo. Tăm hơi. Ơ, sauna, anai, anai sauna, anai tăm hơi. Yơh tăm hơi ta hơget anŭn ta lĕ. Ơ, ča hui. Ơ, hê, ta lĕ mơnơi ča hui. Ak wơi, lăng klĭ klĕč anŭn. Ta dah klĭ, klĭt ta hmâo gri hơget anŭn ñu tơkloh kơ hơget, pŏk kơ hơget, ta kač ƀu yơh, ƀu yơh. Yơh, yơh, tăm hơi anŭn pơlĕ. Tăm hơi. Anai, glai anai. Rŏk gah tŏp pơla anai. Anai, tam hơi anai. Pô tam hơi. Anai. Anŭn anai. Anŭn anai, anai, anai. Pơ ta wơ̆ anai. Anai hă. Anai. Anŭn, anŭn, djŏ dih. Anŭn dih. Pơ anai. Anŭn ƀu djŏ, lăn, lăn anai. Čŏ ră. Anai, čak anai, čak ƀing hin anai. Ƀing ƀu hmâo bruă. Năng čak anai, klâo wă mơnam tŏk anai, klâo wă mơnam tal anai. Hmâo bruă, hmâo hơget dŏ čak đôč, dŏ hmâo xe đĭ. Čak anai dŏ, pơ anai. Yua anŭn pơ anai ƀu ngă hlơi anŭn pơ ta ôh. Anŭn pơ ta anai, ta lah bruă wĕ, hmâo ta xe huă ñăm ƀŏk anŭn. Pơ anai dŏ hmâo đôč. Ta bruă ñu čak mơ̆ng, ta ƀĭ ñu čak mơ̆ng. Anai čak anai. Anai čak pioh deh, pioh xe. Pioh deh anai, čak anai. Anai lăng čak pioh deh. Hlŏng mơ̆ng tơ̆ng gra, ayŏng adơi nŏng wa, mĕ ama khăp plơi, ơi yă ană mon, ƀôn kâo kơkuh dŏ bơni Ơi Adai. Ơ, ak ơi dŏ. Anai čang pioh deh anai. Anai lăng anai čang pioh deh. Sa, dua, klâo, pă, rơma. Rơma tal lah, čang pioh deh. Anai, pioh deh anai. Anai, anai. Ơi. Anai, anai. Ƀing ană čak ƀing hin anai lăng deh ñu, ƀă ƀôč deh ñu. Hiam hiam ơi deh ñu. Anai čak anai, wơr. Ak lah čak anai lah. Hiam ƀơi. Anai čak anai, arăng čak ngă bruă čet ăp rak, čak anai. Anai čang prŏk. Anai čang anai, čang dŏ. Hiam čang anai lah. Anai mơ̆ kiăng truh pơ čak yơh anai. Anai mơi. Anai kah abih anai. Ha, anai lŏ. Anai lŏ. Rai mơ̆n. Hep pah. Hep pah. Ha. Čăp bel kơ. Anai. Ngă hep pah. Anai. Anai sa lĕ anai. Anai tơrăn lah anai.